Anda itu belum tahu siapa saya. Memangnya kamu siapa? Saya ini adalah seorang CEO yang selalu menyamar menjadi nyak tuli. Oh, Metallica. Bungut kecil. Jelék saja. Sing orang bungut, udah liwat kamu penyakit yang kamu tunggu mesti munyi itu. Eh, uliang yén sing ci bani nguliang, cang merasa matiban aja, ci cang malah nguliang ke muka éméné. Uliang. Bani sing. Adi ya? Cang yang tanu. Akhirnya setelah 12 tahun belanja satu rating. Hah? Dagang taluh mica delod. Berarti wah bisa aja nak kopling tuh. Wah. Ada ja nak dagang taluh. Dagang taluh ya. Gedén sirahné pas dengan taluh. Ketahuan oke. Ini celanganan tuh. Teka ukurannya. Ngap, jangan baru sing anjing. Tapi itu nyala kau. Mu, mu, mu. Apa mu? Sing, oi, mu apa baru kan? Hah? Mu, mu, mu. Nyén orang ci kemuk-kemuk. Sing, nah, apa maksudnya? Cang. Sing gitu. Eh, oh, mu anak baru kan? Ah. Lo makan, cari di mana? Mu, mu, mu. Eh, tu rating yang macam. Itu mah, nah. Belah-belah, tapi baca itu mah, mu, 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 en. Apa en? Hah? Coba ulang ini, Bang. Coba, coba, ini aman yang nyangket. Wah, lu orang mu, mu, orang mu, mu, hah? Mu, apa? Apa, Bu? Nyen, nyen. Apa ya? Mu. Ini orang bungkung. Sing. Mu nyinying, nyinying. Oh, ada ninting. Sing. Nyinying, nyinying. Mama kena pikul nyinying. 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 Cicing. Orang cicing ya. Eh, apa nih? Apa nih? Hah? Apa nih? Mun. Sing kena suara pundung sing. Eh. Orang pundung, pundung. Itu nah benar-benar ini banyak. Ci, sing benar-benar itu cang sedang luwung ngorta, mana kalau ngorta ci benomplok. Mana? Nak apa nungsur tuh, jangan minum ya, Cang. Cang, Cang, anjing tuh. Sengaja ci sing tanya. Man, yen dia tanya apa, dia sesap apa tuh? Ada sesap. Bungut sing isi. Cang, Cang, nak urut, Cang, apa lah? Apa? Urut, urut, Cang, eh. Oh, apa kena urut-urut? Cang! Apa lah urut, Cang? Urut lagi. Urut. Nyek, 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 nyek. Cang sing percaya ci dah urut apa lo bungut kejokan kene apa lah? Sengén, sengén, ya kan muat aja au. Kan sing salah. Ketimbang suara aja kan kocok. Yang suara kejok yang mana? Ngadanan suara kejokan. Ada itu. Nu idang ada suara. Daripada bungut kejokan aja kali bungut. Lah, sengén. Iya, coba ci pikir. Jelema cungih kene mau bangkas kan cungih. Jadi mau bangkas ya kan? Hasib. Yang cang hasib. Jadi leng. Iya. Ini. Eh, enggak, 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 enggak. Nao, nao. Hah? Nao, nao. Ini ada nangko. Sing, oh, oh. Apa? Nao, nao. Sing nangko. Sing. Sing. Nao, nao. Nao. Kadén cang nao lah. Yén né bang dadi mangku di pura. Iya. Yén né dadi mangku di pura, kayang Betara bingung. Ada bingung. Nyamunyung. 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 Ini Betara, nya, oh, ini nya, oh. Langsung banget ke Betara, Jujing. Iya. Berarti sing yang suara. Mengimu ya Betara, ada wah, bawa, eh. Iya. Benar-benar kan bawa ngilang, mai. Waktu main, main, ngayang, main, iya, eh. Iya. Sisi nawang buana bumi. Luluk. Hah? Luluk. Iya, orang celuluk. Sing, nggak sebut apa lainnya. Lah, seperti bangku pergi dulu. Ini perang. Apa, Bel? Iya. Perang. Ada perang. Luluk. Apa, Bel? Ini dongos mesiat. Hah? Itu ada bencana. Hah? Perang menang kajo Kurubaya. Kurubaya. Oh. Ah, ini yang ini. Apa? Rasem sekemen. Iya, rasem. Dan gua sabun, bocah malu. Eh, enak orang angin, kan lewat nih, anu sabun, angin, kan rasem. Iya, iya, nah. Rasem. Tidak dikasih. Apa? Si Bang. Ada, berikutnya jangan-jangan, kan? Apa? Mas. Apa? Ijo mas. Weh, disangka menang aja, eh, weh, Mas. Senawang bumi yang menang aja makan bola. Apa? Mambal. Mambal, ya, ya. Tak, kalau ada yang tak itu yang angin, Ben. Begitu? Eh, nak makan, nak makan udah siap. Apa? Masak padang. Apa? Masak padang. Dagang itu dong. Iya, dekat angin sih akhirnya terjaga dengan baik. Apa? Keingetan kok. Eh, Besok kemudian keingetan nepuk, Ci. Eh. Sing nang mangkian lah sih. Eh. Tingas. Tingas. Ingat, oh, ingat. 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 Nah, nah, sudah tinggal ngomong, jadi, mati, ah. Ya. Ini, Mang. Ini, Mang. imang-imang. Iya, tuh. Nah, ya. Anak ngajak-ngajak lu, dia banyak ngimang. Iya. Ngimang. Jerman. Ngimang, ngimang. Oh? Ah, bocah mau kena jelek. Ci, suun ngoto jak cang ada untuk bungut kejokan ngoto jak jelema bungut normal-normal kéné. Nih, cara dini ada dané ijo ada nih cara ci onyang tampil Pura Dalem Gegelang, adan Pura Dalem Gegelang. Oh. Pura ijo jelek bidang. Pura Dalem Gegelang. Apa? Gegelang. Yo. Tegallalang itu Tegallalang. Sing, Pura Dalem, eh. Pura Dalem apa? Pura Dalem Gegelang. Ané orang Pura Dalem Cakalang ya. Ya orang. Apa orang ci? Pura Dalem Gegelang. Nge, nge, nge. Jadi stres. Jadi stres. Gara-gara yang muyutan jak kurang bisa nyeri. Ya. Main ok. Sudah muyut ya? Ya madiman jak kurang. Ini aku kan ngirim video porno. Bener. Nang mamang cang sesep jak kurang. Ya milu. Sing idang. Muyut kudu jak kurang. Iya. Aja tuh. Aja. Enggak. Ketemu. Hah? Ketemu. Ada satu dua nih. Ah, hanya sok bungutnya, Mbak. Enggak. Loh, yang Tadi bisa. Beli mulai zaman now. Yang beli hanya sok midih yang, midih niku aja midih yang. Wah, lu hak yang sini. Tadi saya bungut yang bawah. Oh, iya, iya. Saya ada ubah kan kayak mesesep, kan? Apa? Ada uluk mama iya. Iya. Ini ada bungut ya. Malang lah. Pengelakuan jelek ke sombong. Yo, anu, yo, apa dan kurang yo, sing pengen tampil di hadapan orang banyak, tinggal sing bisa. Sing bisa. Sehingga kurang aja bisa. Tapi kurang aja kan? Ya jelas. Kurang aja selalu memenet, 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 kurang aja memenet. Oh, tak buat, tak buat kan kurang aja. Ya. Dari apa memenet? Hah? Memenet. Ubah-ubah sih dari anak. Sing. Memenet. Lu bilang memenet, memenet. Memenet. Eh, yang mau di jalan, di jalan tuh. Sing. Tak kuat kan, nggak? Nggak mau nih. Dia telepon kan, mau kuncinya. Sing, nah. Tadi sing. Mulutnya bawah. Sing, sing. Ukuran sih bisa ngigel. Bisa. Ngigel apa? Ukuran sih ngigel apa bisa? Ukuran jangan? Hah? Kalau jangan, eh? Hah? Kalau jangan, eh? Hebat ukuran dia. Ukuran dia kan ngidang ngigel aja nengkeng. Sing! Ukuran jangan. Oh. Yo, oh, jangan, ya, oh, kalau banyak, eh? Oh. Kalau sebab, banyak, eh? Iya. Yo, oh, wayah nih, yo. Iya, betul. Wayah nih, kalau jangan, eh? Apa? Jangan nyerendeng. Muncul donyo empok bin bungut cang kepuk sih. Ngayah nih, jangan rengeng. Nyenyo, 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 nyenyo. Jangan rengeng. Bisa. Bisa. Bebayas. Ayah, kan? Weh, paling jumah payah senjel. Ini mah ya, ukurannya, ya, nanggung-nanggung. Mana dia? Ini, 100, 100. Terus kali? Wah, 100 kali, cakep kan baunya. 100 kali. Kasar aja bungut sih kayak mangku, jago sih. Mangku aja. Wih, si Cing, deh. Dia mau kasar, pelan nih. Bok resek, apa ya, bro? Unsur. Unsur. Kita makan, Ci. Oh, berarti kurang, Ci, payah sih, Ci. Payah, payah, jangan. 100 kali sih. 100 juta. Oh, bener. Yo, kok ngayah nih, jangan lengkeng. Hah? Payah, ayo. Payah, Ci. Alung benar. Kalung apa? Alung. Kalung apa? Alung yoga. Kurang dia dua yoga. Dua yoga. Kalung yoga. Man. Kurang kan ya, nggak yoga ngayah nih, jangan lengkeng. Hah? Dia aja nih, kok alung. Kalung apa? Alung nyoan. Oke, litri deh, kan? Cai! Man. Alung apa? Hei, alung. Apa? Alung. Nyoan. Kenapa sih mulai mani gitu, Bu? Iya. Bu, Bu, meni kalung, kalung apa? Kalung nyoa. Masa pedagang? Iya. Nyu, nyu. Tuh, kalung jodah. Ya, kemudian kata saya aja, ya, kan? Pak. Ya, kalung nyoa, ya, jangan. Ngelang, ya, jangan. Nduk sandi. Iya. Kalung ni jodah, bene gerang. Sih, ngelang, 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 ngelang. Oh, iya. Ah, kemudian kata saya aja, ya. Hus. Kalung nyoa, ya, jangan. Di kuda cuma kalung jodah, mungkin lebih 1 juta. 50. 50 apa? Berarti mahal sih beli itu. Belum ada, ya? Bidan janji 26 beli, tapi gua gadaian cang buat pilkada, gua 26. Apa? 26 juta. 50 juta, 26 juta. Enam. Di cang paling mudah. Juta. Lu ada 50 kali. Juta. Lu ada 50 kali. Toko emas aja beli. Di Shopee. Dia tanya lu kurang minggu selalu belum, Bang. Yo, kalau jodah beli yang kurang gelang beli yang. Gelang. Itu saya aja ya, kalau nyoa ya jangan, ngelang ya jangan, buung ya jangan. Yang buung. Kok sayang? Kok sayang, buung ci beliang ci. Ayo. Oh, kalung joda beliang ci. Kalung joda beliang cangé, ngelang beliang cangé, muong beliang cangé. Yang buung beliang. Ayo, muong, mu, mu, ong, ong, muong, eh, muong. Buku. Au, oh, oh, maksud gue, gue yo. Nak ayah yang minta undangan, eh. Oh. Suat yang ayah minta undangan, eh. Iya. Mau mati ya aku. Nak gelem kéngkén kurenan ci mah. Tadi suruh ngayah ngigel rejang kok mati. Mah? Orang yang, eh. Oh. Nah, ya, orang suat yang ayah minta undangan, eh. Iya. Mau mati ya, ahan. Nak kéngkén kena serangan jantung, pak mati. Sing, mau mati, oh, musmo, musmo. Musmo. Sing. Musmo, musmo, enak, oh. Oh, nyak, nyak, nyak. Musmo, mau mati. Musmo kan orang mati. Mau gelem, eh, ci kéné gamelan, tuh, tinggal malu. Pasti pocol nanti ngenang gamelan. Iya. Ngenang gamelan. Iya, latihan, gua 3 bulan lagi latihan. Ini, rumah mana? Yang anak Jero Wisnu mana? Oi, nyos, nyos. Apa nyos? Hah? Apa nyos, Ci? Yo, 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 yo. Jangan. Melem ci ngigel sing duri. Nyek, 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 nyek. Apa nyek, nyek? Nyek, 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 nyek. Jak. Apa? Nyek, nyek, nyek. Oh. Nyos. Apa nyos? Oh. Né liu penonton ibu-ibu liu mabalih. Kenapa? Demen ati mabalih kena lu. Duh, duh, tulungin. Timpal cang ngirim WA. Aduh. Usan ini kan ujang selidang. Oh, ujang, ujang, ujang. Sing trunyan. Eh, ujang. Ujang. Oh. Timpal cang di seseh ngirim berita. Eh, iya, iya. Usan jam 9 peteng ya ke pasih. Oh. Iya, pasih di seseh pakeh. Ya, pasih mula pakeh di malengah. Yang ibin asin pun jadi. Nih, tak ada mau lekat, tidak ini, tidak mula, tak ada pasih, tidak mula maaf. Hah? Maaf, maaf. Maaf. Maaf, maaf. Oh, maaf, anjing, anjing. Asin. Anjing. Oh, kan gelem, ya? Iya. Anjing. Sing asing. DJ cuman produk umur kene, Mas. Eh. Ci jelema sebenarnya. Apa maksudnya? Bener-bener, Mas. Jelas bekaruan. Perbedaan bungut ci cacang tu. Lah, itu aja mau ngomong, nak menyama, nak lu, nak sering-sering cacang. Maksud ci? Ingat menonton ini, yang bagus, kan, itu aja mau ngomong. Oh, dia buat mangayah, yang lain, ini timpal walek, ya. Si cang walek, cang kan ngomong nyata. Hanya ngidang ngerti munyin ci kan aden cang, ya. Ya. Ini wayan. Wayan, ya. Jangan balik. Ada cina dia jido. Ini gawe di Pertamina di Latu tu. Oh, tukang kecor tuh. Tukang kecor lengis di sepeda motor di bucu tuh. Oh. Ada masker tuh, cang lah adi tuh. Ada masker. Oh, udah cumi makanya masker. Lalu nyambung aja kok gandeng itu. Oh, main motor ya, yuk. Ngigel di sana. Oh. Tiba-tiba, begitu. Tunggu nmax, I Wayan jaga. Oh. Weh, mau masker, ini helm bojog. Oh. Sing bani buka helm. Iya, sing. Iya, helm buka sing bojog ini. Begitu. Weh, ini yang di belakang reuni cumi jadi kita. Weh, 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 weh. Nih, nih, nih. Iya, gitu. Main apa? Hebat, main apa? Dia hebat. Tak mau tekap bunga ada wajah nih, gitu. Maksudnya? Nih, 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 nih. Sing, nih, nih, nih. Lengis, lengis, lengis. Oh, lengis. Begitu mau saur Wayan. Unyung, unyung. Pas yang Dion, oh. Oh. Unyung, unyung, unyung. Sing, udah, udah. Oh, udah. Nah, cungih tuh. Begitu mau saur dia. Iya. Bu, bu, bu. Menggambar, bu, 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 bu. Sing gambar, pul, pul, pul. Nah, cungih, ih, tuyul, tuyul. Ini tuyul. Begitu. Bu, bu, gitu. Ah. Untuk langsung pedih, ada jang Wayan. Iya. Buka masker, nah, alih main. Oh, wah. Muanya, muanya. Muanya, muanya. Karena bibirnya mau kebengan, dia milu muka helm. Ye, manyu. Manyu. Hah? Iya. Meledak anak dia. Maksudnya dia mau anjelekan impal yang tak ramai. Anda itu belum tahu siapa saya. Memangnya kamu siapa? Saya ini adalah seorang CEO yang selalu menyamar menjadi Mak Tuli. Kamu seorang CEO? Tunjukkan pesonamu dan mulutmu, Mang. Tidak bisa. Kenapa? Mulut saya memang nyungih, nah. Memang nyingnying apa tuh? Semua berawal dari kecelakaan. Ya. Dia mengebut sendirian. Kemudian bertemu dengan truk, ditabraknya, nancep, merosotlah bungutnya. Hahaha, WKWK, AMPH. Lalu ia berjalan-jalan ke rumah yang kosong. Lalu ia mencari kamar, ia masuk kamar bersama selingkuhnya, lalu ia melakukan wi, wi, wi. Wi, wi. Wah, anjing ngomong. Itu, nih. Mencana ngomong jujur. Membenar, artinya itu, boy. Lo kan jelek impal, lo. Jangan ada. Melah-melah, ibu ngomong. Awak yang itu ino, bisa-bisa ibu ngomong. Benar-benar ibu ngomong. Ingat, kalau nak lingsire, ada itu raos, makan raos, makan memunyi. Cén madan saos, cén madan. Dia capek, capek. Siap, siap. Ya tuh ledeng, kok jangan leceh. Ci demen ci nundun macan cungih, ci. Macan cungih. Dia macan cungih, ci. Wah, aki perilo, misang-misang ibu ngomong, papan sing kuat munyi ku ajak tak alit-alit. Wah, emang nyacat anak, ne raos hak lingsir, anak bakalan hidup. Kengken. Kene. Ayo, ita nyumanyat. Hah? Ini apa? Seniau. Apa orang? Seniau. Kengken. Ya, yo, aman oleh-oleh duit, ya, eh? Hah? Bawa, ingat, orang saling salah. Iya, iya, iya. Ayo, ita nyumanyat. Nak lingsir hijau nyat-nyat. Hah? Ayo, ita nyumanyat. Oh, nak lingsir udah dimayat. Ayo, ayo, ayo. Oh. Ayo, kita cuma cari sesama jana apa? Daripada jana utama juga yang ngaran. Ya. Jangan pernah melecehkan sesama manusia, karena semua manusia adalah makhluk yang utama. Ya. Aut. Oh, kan mau baut bungutnya. Sing, kalau bunyi mana? Ayo, kita cuma cari sesama jana apa? Daripada jana utama juga yang ngaran. Ya. Paut. Oh, saya mau baut buntut. Say! Hah? Paut semua ngomong itu adalah benar. Patut. Ya, one seven. Apa tuh? Seujung. One seven, seujung. Iya, jang sing kita ngopi aja, iya nih. Men. Ini timpal, jangan ngajak ngopi. Ya, oh. Ini jadi timpal, jangan nih. Ahli bahasa Inggris, kawan-kawan. Iya. Si Nawang. Iloleng dah. Iloleng? Oh. Malah main. Makanya lo, malu baju cie. Dia baju cie mau beli sudah cara bungut cie. Masa sih, Pak? Lantang kejong tuh. Mungkin kan mau beli. Lah, awak orang impak tu, eh? Leleng. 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 Mungkin, mungkin. Leleng. Sing baju melipat, nih, melipat, melipat. Iya, melipat. Metallica. Ya, kenapa sih? Baju plungsur, bungut milu plungsur. Main tinggal. Iya. Ayo, maju. Nyén modél ci pesu. Yang nu ngidal, yang nu ngidal, ci udah pesu. Omong bajan. Nén malu. Awas kena saja, eh. Tepuk endengan ci yang awas kena saja. Nyén, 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 nyén. Nah, yang nu ngidal, yang nu ngidal, ini pesu. Ini, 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 ya. Omong bajan. Nah, nah, ini udah pesu. Kata makan yang boleh, bungut yang boleh. Bungut ci belah-belah tuh. Nah, nah, sing belah, sing. Ayo, coba dia. Mari kita saksikan, inilah dia pertarungan Busung Lapar dan Bungut Begecot. Itu aing bawa. Apa kena, Mas? Bukan itu. Nén lu adi dua san panitia rini ngalih pregina, nah. Besik munyiné melentet, besik bungutné kejokan. Bungut ci kejokan. Jelek saja. Neng orang bungut yang liwat yang kamu penyakit yang kamu dungih mesti munyi itu. Ci besajan, Ci Nyul. Ngomong ya, ngomong ya. Jangan ngomong ya. Ngejak lu deh. Iya. Jangan jak enam. Sih, itu maksudnya. Ajak, yo, nama ini. Cang ajak ci ngorta, ci tengileng iban ci jong, iban ci ngadenang, ci ngerak ngurungang i Panjul nak bisa mia gini ci jak dua. Mana, balik ke rumah sana. Iya. Lepotnya bungutnya. Eh, Mang, ini balik ke rumah sana. Iya. Lepotnya bungut ci. Sing, kan? Adi ya? Bungut yang bawa. Nyeng, nyeng, oh. Wéh, ben mané lali ka jumah cangé. Punya kan lali kemo. Bujangnya kena kian. Aduh, lu mau sakit bangkong ajak dua. Ci masih gitu. Engkén. Bes nu cang ngigel mara, cang ngigel ini jemang eo jai sablé ci koneng cang manutur ah buku ci botek ke ci. Ngapa ci buku mai? Maksudnya? Konén, konén ci manutur buku cang kéngkén cang di duri sing ngidang siap. Sing kéto tingalin dija ngatur ayah. Dini di gumi apa adané? Napi niki madué? Banjar napi? Prang. Ada mai, ada mai. Adi? Banyak guminya. Adi banyak mulai luwih né. Nama perang kan? Ci ngawag, ci gumi perang niki titiang ampura niki titiang matur suksma dumun. Majeng ring panitia riki angga kelian prajuru makasami, suksma aturang titiang sampun ngicén titiang galah ngaturang ayah apresiasi titiang saking pragina yang patut diancungi jempol sareng masyarakat riki. Jelas, ngaturang suksma to harus to. Adi kéto? Enci bayah mai to. Eh, oh iya, Pak Bu. Nah, nyén orang mayah ci? Bener, Mo. Ada selesai tidak, yo? Monggo malu, Mama, Mama. Bener, kalau Mama. Kasing, Pak. Sing, nama munyi, enak, nyén orang mayah. Hei. Siapa nak mayah, neng? Tahu nak benjeng, mang ayah, ni, mai. Campur banyak, nak, sing, nak, abok, tangan buat jago. Woi. Né mara seniman sejati, Mang Eko ngigel mai sing nunas amplop. Hei. Men pis né? Kosong itu. Menyau itu. Cang liu ya ngomong besik, cang sing ngerti kok. Eh, ayo, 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 ayo. Ya, itu yang ngomong, ayo. Ingat-ingat, cang, kalau nak macam dari kebanyakan, ya, ini orang lain, ya, loh. Ya, ya. Sing ningang otrok. Kowe otrok. Oh, otrok. Sing ningang otrok gitu, nak, ya. Coba. Kamu ngalih-alih kéweh, jani man magaé di instansi pemerintahan. Iya, iya. Di instansi pemerintahan, cuman di bagian apa, bagian apa? Bagian apa? Di PU jadi orang nomor 4. Oh, oh, itu orang nomor telu itu apa? Ya, telu kedudukan paling tertinggi. Orang nomor 4. Mama Mui, Mami Yut. Silur-silur mriki. Nyek, nyek. Hah? Apa tuh? Nyek, malu. Saya kayak yang mie, eh. Enggak. Mie ya. Hah? Nyek, nyek. Mak yang mie. Coba, coba bunyi. Nyek, nyek. Nyek, nyek. Oh, coba sini. Nyek, nyek. Nyek, nyek. Ya, bungut malu. Nyek. Coba, eh. Lu yang mana, Bang? Oh. Nek lu di bagian apa, cuman? Jadi orang nomor 4 di PU. Adi nomor 4 yang di PU, udah lu ke kedudukan tertinggi. Isi tinggal apa nih? Apa? Cang orang nomor 4. Apa tuh? Eh, nomor 1 kadis. Ada kadis mula saja. Nomor 2 kabid. Kabid. Nomor 3 kasi. Kasi. Ci nomor 4 apa? Kacung. Wah, apa patuh ci dadi buruh ci adané tuh? Makané cang jani angon samping tuh. Angon samping ngéngkén tuh. Jani kang wang leleng kéweh di bank misi-misi. Lu. Berarti ngurus-ngurusin pis ci berarti. Di akunting. Di akunting. Orang yang paling penting ke orang. Jadi orang hebat ci. Ada kan ada untuk ada bisa maan kedudukan akunting ci ni. Cang kan S3. Wih, oh, S3. Lumayan, Pak. S3? Ya, iya, kan pokoknya ini bunyinya enak, tapi ya punya uang. Oh. Otaknya luar biasa tuh. Itu kuliah lah nih. Di Jo. Di Rama Dewa. Rama Dewa. Wah, Rama Dewa, Rama Dewa. Apa? Wah, wah, Rama Dewa. Ci luas pojok duka lutung, ci. Di Warmadewa pidan kuliah. Jurusan apa? Unud. Oh, apa, apa, apa? Itu kampus tuh. Nih lu, S3 sih itu. Iya. Berarti bo profesor berarti, ci? Kodan gitu. Coba S3, S1, begitu, menék pasca sarjana dadi S2, begitu, bin menempuh pendidikan, bin, kok udah di profesor, ci? Sing. Tadi ya? S3. Apa S3? SD, SMP, suud. SD, SMP, suud. Dek malu tuh di akunting tuh apa tuh? Di bank, di akunting mah, bagian berangkas, bank Cinawang ya. Akunting bagian berangkas. Nah, lu di bank apa sih, Bang? Bangunan. Oh, berangkas, tuh, eh? Akunting, ya. Oh. Angkutan dan tinting-tinting. Oh, berangkas, eh? Barang bekas. Buat kain bungut cuma kiset kotak kecil, eh. Anu lali ke rumah tengah. Engkén. Ingsak aja lah. Ngenin lali ke jumah tengah. Iya. Benin dia bungut gitu. Eh, ngomong, ngomong. Ngacang, ngomong. Aja mas ngomong ya. Ci dini ngomong kehebatan kadi rasa ampura niki cang kadi rasa ngigel tien suba di gumi Badung cang sing paling mapas. Dedini yang kedua kan pantauan ci ya. Ni tulih nah ritatkala Ida napak pertiwi antusias masyarakat luar biasa. Oh, tawang ci né paling luung é. Apa? Perpaduan tenda dan alam sehingga muncullah entik-entikan. Kadi rasa entik-entikné sing ngantek tanah bong ngremun duurné. Dija ci ngigel né? Di Perak. Apa lah? Badung. Cang dija? Di dija? Di Badung, gue Menyala wi. Men di gumine ci di Denpasar sing ada gaé kéné. Kanti mai ngalih gaé. Nyangkut-nyangkut munyin cang, ah. Nah, saja cang déloléng uling Denpasar mai ngaturang ayah ka Badung, kalau inget dari banci. Engkén? Yén sing cang nyemput ci busan ka umah ci, kat sing ci dini. Nah, ci saja nyemput mobil nyén apa mai? Mobil ci. Ci ngawag-ngawag wak lacur ganglang petiles ni poé. Ampun, eh. Ida dané kedék dadi kéwala ampunang kedék dan ci sombong ci. Mobil ci mula saja mangko kali cang besik matakon. Apa? Nyén liang mobil ci lengis? Wis sombong kok orang ngelah mobil ki sing ngidang biang bensin né demen Denpasar né bos senggol dong. Apa ci aéng ajum ci Denpasar? Né yén seken ci gumi sugih Denpasar ngujang ka Badung nyilih peken. Sing ngidang ulah-ulah peken. Yadiastu cang ngidih peken ka Badung besik patakon cangé. Liu ci matakon ka jawab dong nengil dua ké. Seken ci nomor dua. Iya, bani sing naik. Adi bani sing naik? Maya masuk. Nah, tes ampura niki nggih. Nek tiang bermasalah ngajak lemo niki, niki kan mancing-mancing gedeg basang tiang ten wénten masalah. Ada sing apa palas mai. Adi ya? Ngujang ci mai mancing pura né. Nah, alih ci gedeg basang. Wéh, panjul ci. Engkén, Léng? Yén mula ci seken dua, jani tes EQ, ci jak EQ cangé. GWS. Apa tuh? Ini kayak itu. CGT. Apa nih? Nah, jadi tes ya nih. Tes kemampuan nih. Ada cang salah. Bener. Cang ngomong salah. Cang negakin montor nih. Montor terbaru tegakin cang nih. Lewatin jalan di tengah jalan. Ada ték bingin gedé, dija mén liwat? Dija mén liwat? Cang aba montor, liwatin jalan, ada ték bingin gedé nénénan. Dija mén liwat? Balik nak kawan. Pelih. Bah, bah. Pelih. Nah. Sing nawang. Sing nawang. Tabrak binginé. Yang tabrak bingin sing mati ya benyoé. Bingin mara mentik. Nak gedé sikut semut téh moncangé. Nah, cang matakon tadi salah, kalah satu. Kénéna. Apa? Apa kena cang matakon? Wah, boleh nawang ya cang jawabané. Sekarang ibu cuma takon tang dua ke otak cang jani né pasing lah ati cang ngaturang ayah ka Badung. Tes bocah. Apa nak cenik majalan kecok-kecok cara katak? Hah? Yén seken ci nawang, totoné cek mulih cek ci ka Denpasar. Jungin, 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 apa pertanyaanné? Apa nak cenik majalan kecok-kecok cara katak? Dongkak. Pelih. Men apa? Panak katak. Saklek bangka Cina. Jani cang matakon jak ci. Jak matakon. Apa nak cenik mabatis papat majalan ancok-ancok? Katak. Pelih. Panak katak. Pelih. Dongkak. Pelih. Pelih. Komen nyawa. Pas, pas. Pas. Cucun katak. Ci mara panak cang cenik kan ada gitu. Lah, cucu katak, eh. Wah. Nah, nah, cang yén matakon. Nah, takon iban ci. Apa nak cenik nyelam cara kipas? Pelih. Bener. Apa? Apa nak cenik nyelam cara kipas? Kipas sih jawabannya. Cara kipas. Men apa cara cié? Anak tipes. Apa sih tawang belog sajan. Nah, apa nak cening ngilang kawan jauh cara kipas? Anak tipes. Pelih. Cucun tipes. Pelih. Tipes. Pelih. Apa gini tuh? Déwa Hyang Klipes. Isi Déwa Hyang. Ah, Déwa Hyang. Tadi cara bapan cang. Ini lah déwa panci. Bapan cang mau mati. Begitu? Terus tahun 2026 tahun. 2020 né jani suba 6 tahun. Tuh, betanem cang bapan cang kéang ke jani sing mentik-mentik. Maksud ci, sing mentik-mentik kéngkén? Kan bapan cang mati. Oh? Tanem cangé. Oh, gitu? Sing mentik-mentik kéang ke jani bapan ci nu idup. Nu? Coba tanemnya, ya mentik. Kamu sakit bangka aja ngordo nih. Eh, dija ngaturang ayah ndak ngiba ati. Ada nih kéto-kéto, dengan ci ingat di dalam tontonan yang baik harus berisikan yang namanya tuntunan agar menjadi sebuah tatanan. Tinggal cara dini nih, anak apa, alit-alit té kayun nonton Ida Betara Napak Pertiwi, nih membuktikan bahwa panglingsir riki berhasil mendidik generasi muda yang memiliki dan mencintai seni adat budaya Bali, patut diapresiasi, tepuk tangan dumun untuk alit-alit duwé. Té demen mesti tepuk tangan. Adi gitu? Cang gigis, cang sing bangga yén tepuk tangan. Kenapa? Busan makin majalan mai tepuk tangan cicing cang uberna. Dija coba cicing? Di dajan. Cing daja. Lemu ngawang aku uling Badung ke dini ci paling tuh sing ja kaja. Ya, udah tuh. Tuh kaja. Ci sing nepuk limantan tuh kaja. Belog itu tuh ubuh permanen nih. Ada belog temporari jeneng ci. Oh, itu coba cicing. Oh, oke. Tapi hebat mulu. Jelas Badung ke Denpasar kan banjir kan kéngkén hebat. Ci campah ci meremun. Bang tawang ci apa orang ci kena banjir di Denpasar? Pekan. Dia ngawang-ngawang gumi Denpasar, gumi sugih. Ampura niki dia tiang sing sombong dari lemo di Denpasar gumi sugih, Bu. Pekannya mengkhusus. Contoh, ada pasar burung khusus ngadep burung. Oh, pasar ketapean khusus ngadep tape dan olahan singkong. Pasar Batu Kanik khusus ngadep biu, kéto sugih Denpasar. Tuh kok mau badeng di pasar Batu Kanik kan kanik bener ngadep. Ujang biu. Ci lemu apa, ci sombong, men ci di Badung apa ngelakukan ampura tiang sing masalah jasa motor kami, tiang masalah jasa lemu niki. Ci di Badung apa ngelakukan? Ngelakukan beringkit ling jalané ceklong-ceklong tuh kan. Eh, jangan benar, Ci. Jangan salah kan lagi. Sing benar buat jalan di beringkit ceklong-ceklong deh. Tapi luwung aja hanya di Badung kan ada MBG. MBG itu apa? Mall Beringkit Galeria. Tapi cang bangga aja Denpasar, eh. Dija bangga nih. Cina pekan lengkap dengan kolam renang. Dija ada. Kumasari. Maksudnya? Oke, iya, geus itu. Dia belabar dan nepuk di banjir. Musim kolam renang tuh. Sing, tuh akut pokoknya dulu ketimbang ini. Jauh kene cang busan nak dibuka terus stop ya pecalangan. Wah, kalau ada orang ayah nih, set, mau celep cang lewat, cang mau balik, cang bin. Stop, Gus, kalau hijau, set, nawang ada calon arang, jadi sing nadi mau celep, gede aja. Oh, nggak sih, apa kan? Oh, ada aja pecalang kumisnya cara sempat dok gitu. Ada selam tuh. Tuh, Bu, metakon cang, nggih, swastiastu, Pak, tiang mengatur orang ayah, ring dija tiang dados parkir, ah, cepok ke mesaut. Oke. Dija dadi. Gitu langsung cang mai. Ternyata tongos ngigel ini pura samping bypass. Adi bypass. Naon ci kepanjangan bypass? Apa? By. By. Jalan. Jalan. Pas. Pas. Ah, celepang motor kan. Berarti bypass. Jalan cenik asal mau papas itu untuk dan biasa. Begitu parkir cang di muka itu kan luwung jen ibu-ibu yang berdagang jajan itu. Oke. Oh, nyén kedék tuh, tuh basané tuh. Berarti ibu tuh gua mendagang. Oh, karuan kawan ci, yo ngadep dimsum, mau kudus dimsum, mau recang nyongkrak, motor mau kudus dimsum nih. Petik sing ada matanjén jak cang. Wah, demit to. Begitu langsung cang mai di jeroan langsung mapayas hebat ningalin aturan dini cang ka jeroan muspo hebat ya. Oh, jelas Badung gitu loh. Né mawinan hebat apa? Apa? Dini né madan di Perawang nu ngajegang tata titining né madan ngaé né madan bebantenan nu luung konyang alami sing cara jumah cangé. Di Denpasar. Iya, jumah cang di Denpasar dugas Kuningané tawang ci mémén cang ampura niki tiang cerita sedikit. Oh, tiang nak agak curhat nih, iya jumah cangé. Mémén cang dugas Kuningané, oh, nang lagi, ya, apa adané ngaé canang nak gosing baang cangé. Adi sing baang cie. Mé, gumi bo maju diolas dé ngaé canang meli banyak praktis opak é cang. Dé, dé lolén ingat bakti ané mautama pangisi masih pakaian lima. Mai ka Pekan Mamalé meli bunga atas kresek poleng to di Pekan Mamalé bunga ci 50 kali to. Kuning apa poleng? Kresek né poleng. Busan si kuning to. Tas kresek poleng abo cang mulih tas ka jumah langsung naning canang mémén cang. Tapi ada ritualnya. Engkén. Oh, mémén cang ngebatin né madan ceper malu. Ah, nyemak HP ces. Jangan dibucun mikir tak sambilang live TikTok. Live TikTok mémén ci ané jelék to. Ampet sing orang ané jelék. Tur live TikTok. Begitu mau kebat canangé yén semeton niki ibu-ibu niki ka naning canang napi anggén ngambil bunga. Tangan nggih. Nggih, diolas entungan nika bu kuno nika. Mémén tiang tempo. Tawang ci apa ngoné? Apa? Sumpit. Kenapa ngomong sumpit? Kenapa? Pasti usak kutek nih. Begitu sumpit. Bener, Cek. Nggih. Kutek isi kukun lima mémén gitu. Menel jel mémén cangé. Oh, langsung sumpit bunga sumpit jang. Sumpit jang. Wadéna kapat, ijéna saap, suwuna aba ka pura. Sekedar informasi mangkin niki canang di Denpasar mangkin nak lampéné bawa tek gadang. Ah, benar, benar, kawan. Suwuna jak mémén cang. Kletak, kletik, kletak, kletik. Kletak, kletak, apa mangga? Munyin sandal tinggi né tegahné 15 senti deh. Ané batis né sariawan, tuh né sandal tinggi. Sariawan apa? Belah, belah. Cicing cacat ci mémén cang tuh boyekan di pura. Uling dija kadén teka ujan bales. Ngéjék ujan né. Jeng, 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 iya kan di pura mémén cang berubah dari kolor hijau. Adi bisa sakti mémén cang. Ngamin rampéné. Mémén cang lah kasus itu. Awakné ijo. Oh. Sanggulné barak. Sanggul barak. Baongné selem bedik. Yén nanti ketimbang kurang cie. Dija ngalih potong ampura niki kurenan dia nas keriting. Agak lengar bedik basang petok. Dija ciman kurenan kéto. Doki ngoto lemah nunas lah tuh no. Dija nunas kurenan. Makan sing taén ajak cang ka pura. Adi? Yén yo ajak ka pura, nunas pemelukan to sing. Oh. Sadar yén suwun ke cang yén. Eh, yén cang lah kurenan cara ci ampura dikit-dikit nak jelema sing bang beneh ajak kurenan. Yén kéto kelas kurenan ci cang uliang kurenan ci. Sing, sing. Eh, uliang yén sing ci bani uliang cang merasa matimbang ajak ci cang barang uliang ke muka éméné. Duh, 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 duh. Uliang. Bani sing. Adi yo? Cang yén tanu. Cuma apa aja néné? Ci cang awang-awang kan. Dia terus satu aja jadi ingat. Swadarma. Cang lé tuni ba inget di ci kéngkén cang ngoto né. Sing kéto swadarma iraga nak jani nak é. Kéngkén. Ada né dini sing dingeh orta. Apa adané budal Sang Prabu nak ka Bandung nggih kadén mandung sing tawang. Jani wak dadi panyak pang sing cara sesengake kuping liwatin tanduk jalan jani tangkileng. Ijo nangkil. Dalil ke Karang Kepatihan. Asing yang ngasih jalan dabdabang tur pejalan cangé. Tuh kan. Oh. Nah, dulu deh. Go, go.